tuihni tuihsun tiang damnak cahnak in pek ih lungawinak le hnangam tein in umpi ringringtu kan Pathian a hmin sunglawi sinsin ko seh. Ca Thianghlim kan run siar a ding. Matthai bung 5 cang 27 ihsin 32 tiang. Ṭaangṭawm sualnak thu. Ṭaangṭawm sualnak nan tuah lo pei an ti ṭheumi nan thei. Asinain kei cun nunau kha hahiau mit in a zohtu cu a thinlung in cu nu thawn ṭaangṭawm sualnak a tuah zo, tiah ka lo ti. Curuangah na vorhlam mit in a lo sualter asile phorh awla hlon aw. Na ruangpi hell sungih hlon tuar hnak cun na taksa ṭhen pakhatkhat na sun cu na hrangah a ṭha sawn. Na vorhlam kut in a lo sualter le sattan awla hlon aw. Na ruangpi hell sungih hlon tuar hnak cun na kutke pakhatkhat tan a si cu na hrangah a ṭha sawn. Zokhal in a nupi a maak asile maaknak ca ken seh timi nan thei. Asinain kei cun mi pakhat in a nupi kha mipa dang thawn sualnak ruangah siar lo a maak asile a nupi cu pasal a neih tikah ṭaangṭawm sualnak tuahtu a siter. Curuangah cupa cu misual a si. Cuti ih a maakmi nu a ṭhitu pa khal ṭaangṭawm sualnak tuahtu a si ve. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmai hnenah thangṭhatnak um seh law. Kan thulu ah Jesuh in a kawhhran a maak dah lo timi a si ding. Hi kan Baibal siarmi thu ah nupi maak le maak lo thu le kan thulu ih Jesuh ih kawhhran maak le maak lo thu cu pehtlaih awknak zianghman a um lo ti ih a titu tla kan um men thei tiin ka zum. Kei cun pehtlaih awknak an nei ko tiin ka hmu. Phun hnih in kan ṭhen ding ih kan run zoh hnik ding. Pakhatnak ah tisa lam ih nupa si dan, pahnihnak ah thlarau lam ih nupa si dan tiin kan ṭhen ding ih a hmaisa ah tisa lam ih nupa si dan kan run zoh ding. Semtirnak bung 2 cang 21 ihsin cang 24 sungah mipa cu ihhmu thaw zet in a itthatter ih a hnakruh a lak ih nunau a tuah. Cule tisa khat ah an cang a ti. Tisa khat timi cu ṭhen awk a ngah lomi taksa pumkhat ṭawm awkmi an si. Curuangah Semtirnak bung 1 cang 24 ahcun fa tampi nei in pungzai in leilung hi luahkhat thluh dingin Pathian in thluasuahnak a pek. Curuangah nupi maak le nupi nupa ṭhen awk hi Pathian ih daan buartu thil a si ruangah Bawipa Jesuh in fek sinsin in a kham. Thlarau lam ih nupa si daan kan zoh asile Korin kuatkhatnak bung 15 cang 47nak sungah Adam hmaisa cu leilung ih a ratnak thu le Adam neta cu van ihsin a ratnak thu kan hmu. Taksa lam ih nupa cang dingah Adam cu ihhmu thaw zet in a itthatter ih a itthat lai ah a hnakruh kha lak a si ih Adam a hnakruh lak a si vekin thlarau lam ih nupa dinhmun cang ding le thisa khat cang dingah Bawipa Jesuh cu Kalvari tlang parah a hnak feipi thawn sunnak a tuar. Cumi a hnak an sunnak ihsin thisen a luangmi in amah thawn pumkhat cang dingin le innsungsang khat asilole thisa khat ah cang dingin a zumtu pawl hmuahhmuah cu a kawhhran sungah a kokhawm a si. A fiang sinsinmi cu Efesa bung 5 cang 1 ihsin a cem tiang kan run siar asile a fiang sinsin. Nupi pawl in pasal upat ding thu siseh, pasal pawl in nupi duhdawt dan ding thu siseh, fiang zet in a run ngan ih, Efesa bung 5 cang 32nak ah hiti in a run fiangter. Ca Thianghlim ih simmi ah hin a thukmi thudik a lang ih, Cuih thudik cu Khrih le kawhhran thawn a pehtlai awmi a si, tiin ka thei. Sikhalsehla nanmah thawn khal a pehtlai aw thotho, a ti. A fiang zet. Curuangah Jesuh in a kawhhran cu a duhdawt tuk ih a kawhhran sungih a ummi a fanau pawl cu a thi le a sa thawn a cawm ih a kawhhranpi cu hrem a tuar khalle a tuarpi, soiselnak a tuar khalle a tuarpi. Amah in a tuarpi ih Jesuh cu a kawhhran tlunah pa bik dinhmun in famkim zet le tlamtling zet in a kawhhran cu a kilkhawi. Ziangtik lai caan khalah a mak dah lo ih a tansan siang dah lo. San a cem lai hlan lo a umpi ringring ding. Jesuh in a pawlpi cu a duhdawt ih a cawm vekin le san a cem lai hlan lo ka lo umpi ringring ding a ti vekin kan nupi pawl cu kan duhdawt ding ih cawm thei dingin le kan nunnak kan san a cem lai hlan lo umpi ringring dingin hi Ca Thianghlim in in rak zirh. Cule Matthai bung 5 cang 32nak ah mipa dang thawn sualnak ruangah siar lo ti a si ih mipa dang thawn an sual a si ahcun a nunau sawn kha mimawh a si tinak a si. Ziang ruangah tile tisa nei lo, mai pasal parah mi rin um lo, mai thukammi parah ding hnget lo a si ih taksa lam nupa daan in kan zoh asile pasal phatsan, pasal mualpho tertu, pasal ningzaktertu nu a si. Pasal dang bet awk vek ah a cang. Jesuh in a duh lo ih nupi le pasal pahnih le pathum bet awk vivo le nei ding in siang lo ih pakhat kan neihmi parah rinum zetin kan nunnak caan cem tiang umpi ringring dingin in fial a si. A san cu amah rori in pawlpi pakhat lawng a din ih cuih pakhat parah a rinum ṭhenṭhek aw lo dingin le amah thawn pumkhat si dingin a Pa hnenah nasa zetin thla a cam. Nupi pasal kan neih awk khalah kan pastor pawl in ṭhenṭhek aw lo dingin thla in camsak ve. Jesuh cu kawhhran ih lu a si ih kawhhran cu Jesuh ih ruangpi a si, tiin Ca Thianghlim sungah kan hmu. Curuangah kawhhran pahnih pathum a din ahcun amah Jesuh kha lu pakhat taksa ruang pahnih le pathum nei ah a cang ding. Curuangah thil cang thei a si lo. Curuangah Jesuh in pakhat lawng a neih vekin kannih khal pakhat lawng neih a ṭul. Jesuh ih kawhhran kan suahsan a si ahcun mai pasal ṭaang sung ihsin mipa dang a sualpitu le ṭaangṭawm sualnak a tuah ih pasal uiresantu vekin Jesuh uiresantu kan si lonak dingah Pathian ih Thlarau in in umpi cio hram seh.